Meunyoe memang lafai cukôp ék Teungku Linto. Ulôn teurimong nikah Teungku Pulan bin Pulan keu ulôn nyan cukôp mudah, lafai jih cukôp ék. Tapi makna dan tanggong jaweueb jih cukôp rayeuk. Nuraka nyang meurokon ateueh ulée wali nyoe ka ateueh ulée droe. Nyoe bék meukawén kon keu peutroh nafsu mantong. Meukawén nyoe lah kon buet adat, tapi buet ibadat. Bisa saja ngon lheueh tameukawén, tanyoe meutamah ibadat. Dua rakaat taseumayang lheueh tameukawén, saban lagée 100 rakaat dalam tameukawén biasa. Kemudian desya pih lagée nyan jih Teungku Linto. Nyang beurokon taduek bak poh hanjeuet keu desya, jinoe ka desya tameukawén ureuëng inong sidroe di rumoh. Beurokon tajak na pih lakée idin, cuma tapeugah bak mak kan meunan jinoe ka lakée idin bak ureuëng inong. Maka tanggong jaweueb Teungku Linto, Teungku Linto sang macam mudah. Na dong Saidina Ali 18 thon meukawén Abu. Penting kan bak tuha muda iéleumé nyang penting. Dan insya Allah kamoe dan nyoe cubang nyoe gurée jak-jak sigoe pada nyang sampai 6 bri lé. Ha? Sampai 6 bri lé. Sampai 6 bri lé, ka baru meunan ka meuseujid. Karena han sép iéleumé untuk pimpin dunia. Kamoe na meuduek dayah, beutôi teupeu, tapi troh keu jajan han sép iéleumé. Han sép. Belum ya ureuëng nyang hana iéleumé beu, maka lôn duek, lôn pike sedih keuh. Nyang muda-muda that kawin hana iéleumé agama. Ha, le that keujadian. Kadang-kadang hana troh bak geutanyoe jih kali teumaleuek rumoh, laén bukét-bukét. Bak kawaken hana troh, bak ayah tuan hana troh, bak teungku hana troh. Nyan aneuk keunan mupeue boh kan. Dudoe dah teupeu dah karab maté, belum pulang. Lôn teungku di teungoh nada, lôn teungku pernah meunyoe aneuk ka 20 boh. Makanya lôn, yo lôn. Kalon-kalon, pernikahan lanjut yang di bawah, yang